El silbato. Hola, Pocoyo. Hola. ¿Sí? Yo también he oído algo. ¡Ah! Son tus pies. Pies. Me pregunto qué habrá dentro de esa caja. Quizá deberías mirar dentro. Parece un silbato. ¿Alguno de vosotros puede decirle a Pocoyo qué se hace con un silbato? ¡Soplar! ¡Qué soplar! ¡Eso es! ¡Tienes que soplar! ¡Sopla! Pero eso no es el sonido de un silbato. Hola, Pato. ¿Buscas algo? Pocoyo, ¿te has dado cuenta de que cuando tocas ese silbato, Pato cree que le están llamando? Mira, Pocoyo. Tu silbato ha sacado a Pato de la ducha. Bueno, Pocoyo. Ahora todos hemos visto que con ese silbato llamas a Pato. ¿No crees que deberíamos guardarlo? Ya, Pocoyo. Para ti es divertido, pero... Me parece que estás haciendo enfadar a Pato. Ese sonido es muy distinto. ¿Alguno de vosotros puede decirme quién podría acudir a ese sonido? Pato, a ti no te gustó cuando Pocoyo te lo hizo a ti. ¿Te parece bien? Ay, ay, ay. Oh, Eli, no me digas que tú también vas a participar en esto. ¿Alguno de vosotros puede decirme quién podría acudir a ese sonido? ¡Correcto! ¡Es Lula! ¡Pocoyo! No, no. Ese no he sido yo. Lo siento. ¡Pocoyo! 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 ¡Uy, uy, uy! Esto está yendo demasiado lejos. ¡Pocoyo! ¡Pocoyo! ¡Pocoyo!
Pocoyo. Oh, pajarito está triste porque estáis todos enfadados. ¿Seguro que este juego es tan divertido? ¿De verdad os gusta tanto? ¡No más! Pato, pato. Quizá no deberías tocarlo, pajarito. Así es como empezaron todos los problemas. ¡Qué sorpresa tan agradable! ¡Bravo por volverse a hacer amigos! ¡Bravo por Pocoyo! ¡Hasta la próxima!